Est-ce que tu es prêt? Tu es prêt pour partager cette vidéo pour sauver des vies? Reçois ta bénédiction. Un remède contre la toux et les maux de gorge. Pour les maux de gorge, prenez du gingembre. Faites 3 tranches. Prenez une gousse d'ail. Coupez-la. Puis faites bouillir le tout pendant 5 minutes. Ensuite, filtrez, ajoutez du miel et buvez ça. Et si vous souffrez de la toux, faites ceci dans de l'eau bouillante. Mettez 3 clous de girofle et faites-les bouillir pendant 10 minutes. Laissez tiédir un peu. Ensuite, filtrez. Ajoutez une cuillère à soupe de miel pur et puis du jus de citron et buvez ça. Tu es guéri complètement. Pour tous vos problèmes de toux et des maux de gorge, je te dis, viens prendre cette poudre chez Céleri. Plus 229 63 50 45 18 et tu es sauvé. Ajoute simplement du miel pur sur ça et lappe ça matin, midi, soir pour les enfants et pour les adultes. Merci, bisous.